Kell on 12.05 ja esimesed, kes on siis oma stage'i selle teejuhise järgi oma teekonna tänaseks lõpetanud, on juba jõudnud kohale siia Burgosesse ja nüüd seisavad siin järjekorras, et oodata oma sissepääsu. Minu selja taha jääb siis Burgose Santa Maria katedraal. See hotell, kus ma olin, on võrdlemisi kesklinnas. Praegune esimene eesmärk on hakata jalutama tänase sihtkoha suunas, mis on siit 10 kilomeetri kaugusel, ehk rahulikult minnes 2,5 tundi. Pärast pikka eilset maratoni on hea jalad natukene liikuma saada, aga samas mitte liiga palju. Ja siis võiks midagi süüa, pole veel hommikus söönud. Videodega olen natukene ajahädas, et jõudsin eile nii hilja ja proovisin küll 11 jõuda, aga ei jõudnud. Ma arvan, et sellest pole suures plaanis luua ka midagi. Olen siin Burgose linnas juba 15 minutit jalutanud ja on ikka rämedalt koll ees. Need väikesed külakohakesed oma väikeste tänavarestoranidega, need olid palju mõnusamad. Aga positiivse vaatenurga alt ma arvan, et kui täna on 10. päev, mida ma arvan, et ta kuskil on, siis tegelikult nüüd on juba selline natukene läbimurdeline hetk toimunud. Nagu ilmselt ka siit videopildist võib näha, siis ma ei ole ihuüksi siin linnas. Et nüüd on inimesed ümberringi ja tegelikult ma suudan sellega toime tulla, et mina teen oma asja ja inimesed ümber teevad siis oma asja või arvavad ükskõik mida nad arvavad. Et 10 päeva tagasi ma arvan, et kui mul oleks olnud valida, siis ma ei oleks seda teinud. Burgos on täis selliseid kujukesi. Jalutan hetkel siis Burgose kesklinnast väljapoole ja kohe, kui saab sellest suurest inimmassist eemale, siis tegelikult muutub ka see õhkkond minu jaoks palju meeldivamaks. Vähem inimesi, vähem betooni, rohkem rohelust. Võib-olla kõige suurem kontrast, millest ma aru olengi saanud siin viimastel päevadel, on see, et viimased 8-9 päeva on olnud võrdlemisi looduse keskel, mõned üksikud külad vahepeal. Ja siis eile oli nädaki Burgose kesklinn, 10 minutit ainult mingisuguseid kõrgeid maju, palju inimesi, betooni. Kujutate ette, võib võrrelda Tartu vanalinnaga, Tallinna vanalinnaga, nii edasi. Ja ma just taipasin, et kui palju rohkem mulle ikkagi see rohelus ja äärelinna elu meeldib. Kahju, et seda lõhna ei saa edasi anda, sellepärast, et see purskkaev siin Burgose ikkagi võrdlemisi kesklinnas vaikselt hakkame välja minema. Tuleb koos sellise mõnusa merelõhnaga, mida ma viimane kord tundsin, ma arvan, et eelmisel suvel või sügisel, kindlasti ennem talve. Seda ei oleks osanud siit oodata. Jalutasin mööda siis ühest pagarikohast ja seekordseks saagiks on tee, nii nagu alati. Üks soojaks lastud pitsasai ja siis magusaletist üks selline asi, ma ei tea, mis ta päris täpselt on. Kõik läks kokku maksma 5,50. Nüüd, kui jälle siin kruusatee peal ja võsa vahel, siis palju parem olla. Kuuled linnu laulu ja vaatad, mis elu see loodus elab. Ma jäin mõtlema selle peale, et mis on mu kogemused kuulnud teistega siiamaani, miks nemad siin Caminol käivad.
kohtasin ühte inglastest sõpru, kes on pensioniealised ja nemad ütlesid, et neile meeldib jalutada. Ja nemad on otsustanud tulla just siia jalutama sellepärast, et siin on olemas kogu infrastruktuur. Sul on olemas see tee, mida mööda jalutada, mis on markeeritud. Sul on olemas erinevad kohvikud, söömisvõimalused, erineva tasemega majutusasutused. Ja kui sa väga liiga suurt mugavust ei otsi ja albergedes ööbimine sobib, siis tegelikult selliseks pikemaks lihtsalt jalutamiseks ja endaga olemiseks on see tegelikult maru mõnus. Siis eile kohtasin ühte naisterahvast, kes tegi seda ratastooliga. Ja tema ütles, et tema teeb seda 4. korda ja ta on seda teinud viimased 3 aastat ja nüüd on 4. Just sellepärast, et puhata ja saada töömõtetest eemale. Ja tegelikult ma võin seda kinnitada, et praeguseks on 11. päev äkki. Ja mul ei ole olnud mitte ühtegi tööga seotud mõtet täiesti 100% välja lülitatud igasugustest olmeküsimustest, tööküsimustest. Ainukesed mõtted on see, et milline ilm väljas on, kuhu ma täna jalutan, mis kellast ma jalutama hakkan, millal ma söön, mida ma söön, kuhu ma jalutan, mis mul poest vaja on. Tahaks riideid pesta. Vot täpselt sellised küsimused ongi sellised, mis kogu selle aja ära sisustavad. Ja ma usun, et tegelikult on see maru hea viis lihtsalt puhkamiseks. See on samm sellest natuke edasi, et teha mitte midagi. Aga selline minimaalne füüsilist tegevust nõudev puhkus ilusas mõnusas ilmas. Ja ümberringi on ka hästi palju erinevaid sotsialiseerimisvõimalusi, mitte nii nagu meil Eestis, et kondad 2 nädalat mööda Eesti metsasi ja siis kohtad seal 10 käputäit inimesi, nagu mina eelmisel või üle-eelmisel aastal. Välja arvatud muidugi Viru raba ja need populaarsed RMK lõkkekohad, aga nüüd seda pikka matkateed, et seal kohata teisi inimesi on ikka pigem vähe tõenäoline. Ma täitsa ootan seda igavat mesetat, mis nüüd siin koos Burgosega või pärast Burgos peaks algama. Vaatame, millised mõtted seal tekivad, et väidetavalt peaks olema just see mentaalne osa sellest teest, et füüsiline sai eile koos suure pauguga ära lõpetatud. Vaatame, mis see järgmine etapp siis toob. Ilmselt on tegemist selle aasta esimese niitega ja ilmselt see ka ilmestab seda keskkondade vahetust, sest see on esimene kord, kui ma sellel teekonnal seda niidetud heina näen. Tegemist on siis ohakaga, mis on siin piirkonnas üsna tavalised. Ja need mustad putukad peaksid olema mustad lehetäid, kes siis imevad seda ohaka lehe pealt seda mahla ja nad moodustavad tihti päris suuri kolooniaid.
selline tore kontrast. Paremat kätt jääb siis selline taluhoovikene ja mitte sellest väga kaugele jääb seesama majutuskoht, mida üldiselt väga kiidetakse. See on küll linnaservast 300 meetri kaugusel, aga ma lähen vaatan, mis seal siis pakutakse. Siin olid paraku kõik kohad täis. Mulle jäi selline mulje, et see hotellimajandus või pilgrimite hostellimajandus ei ole nende põhibusiness. Ehk et pigem on ikkagi tegemist hotelliga ja restoraniga. Ja jah, neil on seal tuba, kus on mõned narivoodid, aga neid ei ole nii palju kui siin mõnes teises asutuses, mis siin linnas on. Ehk siis jah, seal oleks saanud üksiku toa 42 euro eest, aga see on minu jaoks natukene palju. Seega lähme vaatame edasi. Järgmine majutusvõimalus on meil otse ees, La Casa di Belli või midagi säärest. Kohti peaks seal olema ligikaudu 50 ja siia soovitati meil eelmises kohas tulla. Nii, siit läheb siis pesuruumi. Pesuruumis võetakse ka jalatseid, nii üldiselt magamistubadesse ei lasta. Siis siin saab riided pesta ja siin on pesumasin ja kuivati. Siin on selline imelik süsteem, et tädike tahab kõike ise teha. Tema teeb ukse lahti, sina oma kätega paned sinna asjad sisse ja siis ta võtab pesumasinast välja ja paneb ka kuivatisse. Ja siis need, kes kuivatit ei kasuta, siis väljas on sellised ristid, mida saab kasutada siis riiete riputamiseks. Ja siis on kohvik ja siis selle kohviku juurde kuulub istumise osa. Seal on ka restorani osa, kus saab inimesed tänavalt tulla ja siis saavad seal väljas süüa. Lähme vaatame nüüd üle siis WC ja vannitoa. Kraanikausid, peegel. WC 1 ja 2 ja täpselt samamoodi on dušinurgad. Aga mis siin hea oli, on teistmoodi on see, et siin on selline riiete panemiseks selline rest, et muidu tavaliselt on häda, et pole riideid kuskile panna, ei neid, mis ära võtad, ega neid, mis sa selga tahad panna. Ja me vaatame siis ka tuppa. Selline on siis magamistuba. Mina olen saanud selle ülemise nari seal, neid on siin 6 tükki. Üldiselt on ikkagi niimoodi, et siiamaani on kõik aknad pandud õhtuks kinni, vaatab, kuidas siin nüüd läheb. Aga okei, sellega ma ka lõpetan. Nüüd on õhtusöögi aeg, pärast seda on videode tegemine ja siis ongi kõik. Näeme järgmises videos.